see on siis murgukrindel. Et kui ma igist aru saan, siis selle kueri Nado kohvikus, rohkem ei saa. Orgu paneeli rollikese ma sealt ei leinud, oli ka tavalis paneeli rollikese. Siin on siis banaan ja kohupiima ja karamellist ja tumedat šokolaad ja pähkud on peal. Pähkud. Ta siin lähemalt korraga näidata on. Nüüd on jääb kole välja, aga mõnu sealt on mahlane sellest. Igatpidi. Kukub igale poole. Igatahes. Nii. Ja nüüd proovime. Vähem tegelikult seda veel juba sõnud. Või ole. Tegelikult ole. See mu viimane tükk hausul rohkem ei ole alles. Nüüd ma tegin kõik kõik seda. Nüüd need hästi mõnus, et on, ta ei ole mitte, ta ei ole umbes nii magus nagu mandel, ta ei ole umbes nii magus nagu tatlin, on ikka üpriski magus, nii et tahaks öelda, et ikka seda palju ei jõua süüa, aga võib. See on täpselt selline, nagu peaks üks krindel olema. Ma isiklikult loodan, et nad jätavad seal püsivalikus. Finger licking good. Ma filmis ära lõpun, mis ma sõin lõpuni. Ma tõpun kõik korraga suu arvatest. Igatahes käisime meie lõpuks Nado kohvikus ära. Eeriku roole austuse näitamiseks. Mina käisin, ostin ära ja ei jõutu autosse mehel, et tema peaks oma nägu näitama, kuidas ta ostab endale sellised ebaterviselike asju. Ebaterviselike. Kus keskik öeldakse ebaterviselikud? Ole, palju süüa. Kõik oli juba ebaterviselikul arvus ka. Palju süüa. Ja proovisime seal meil kanaliha piirakud. Proovisime seal mõnda muud asja ka ja raunalt oli üks salatahte ka ja ma ei tohi seda öelda, kes see oli. Siis ma saatan talle postit, et keegi jumala pärast ei näeks, et tema kaasustest asju. Mida võik rahvas olla. Sellepärast see on kosumus ole. Ma ei ütleks, et see on spordiinimese toit, aga banaan ja koobiim. Banaanis väga palju valku pole, aga ikka veits on. Koobiim, mäss. Koobiim oleks rohkem olla, mina oleks veel rohkem koobiim olla. Aga ma olin see tootu kohupiimatu näitu. Ja siis arvatavasti hind ka tõused. Aga üldiselt super. Ma ei tea, kas ta järgmine päev ka nagu nii pehme ja mahlan on. Aga ma ei usud seda järgmise päevaks nagu jätkaks kellegi kaudama. See on... Not sponsored by, not paid for. Mitte midagi. Mingit seost ei ole. Olgu klient ka ei ole, tasuta mingid asjad retsepti tuletasin ole, aga ma võit ja ma oskan ise juba ammu, kus ma olen siiski üle 40 kilo olla võtnud vahepeal. Põlmeb. Põlmeb. Põlmeb.